Suba nyidang mayadnya, lakukan sembah bakti ring Ida Betara. To né utama. Sanané ada mala reket di jangkaté. Jag sirna. Duh. Sasukané tiang nyerahka iki ring jangkat Medang Kemulan. Ngiring kadi sapamargan Ida. Ki Dalang Kangkung. Tentu dalang kerusuhan. Dalang Kangkung. Ida punika wantakin wit sangkaning nyerahka uti ring jagat Medang Kemulan. Ida wit Ida Betara Brahma. Ida Déwa Hawanan. Ida Ki Dalang Kangkung. Hayawati kalitaning Brahma. Duh, beliau dadi balasan delik lawan Brahma. Duh, macah delik. Mereka mendampingan hidup pada itu. Yang sengsara bersuba. Suka duka lara pati bok tiunan sengsara lamun di bumi né. Sakéwala, da lagu terlarut ke sengsara. Kéngkén carané pang sing sengsara laku idup di bumi. Pang sing bang sengsara ni laku. Nunas ijo ring Ida Betara. Nunas ijo tu nunas kedék artiné. Ya bang bidang pekedék pepenyu kéné medang piak, mak panjangé Medang Kemulan. Tu ngalih. Duh. Ini ngajak ada ngajak lagi. Duh. Bangun aku dah sini, Gus. Apa kira-kira gitu? Sing ada motor cang mentas ini gitu maksudnya. Ah, periksa malu motor ini ada mentas nih, pasti milik motor. Yang ngerabak di pedih. Oke, oke. Aduh. Lintara ada Bang Gelu. Yang ini lintara apa yang ini bisa tampil motor sini? Cang bingung. Yén jani melinter pang telu, pecalangé jago, dauh jago pecalangé. Yén dini mapinter beli ajak cang ping telu aman jani. Ah, yén jani aman. Aman. Yén bén mani beli mapinter dini, sing cang bani ngorang kéngkén. Éngkén lantas? Hah? Éngkén lantas yén bén mani ci mapinter? Nyak sing ada montor ditu ba sing kena ban ngorang. Aduh, demen atiné. Ané makada ci demen apa tuh? Ané makada ci demen apa? Aduh. Sekadi kena Covid duang tiban beli. Ah, kena Covid duang tiban. Jaba Covid mula ané paling sakti di guminé. Ah, adi Covid orang ci paling sakti di gumi? Aduh, bani nyetop odalan beli. Hah? Bani nyetop odalan yén sing Covid bani. Oh, kéto. Lian Covid deh, anaké mau piodalan, bener kan? Ah. Paling sing pekeling, pekeling, pekeling ngerarisan. Pekeling, pekeling ngerarisan. Ah, kéto. Kéto. Anak pekeling no kan Ida Betara. Sing ja kéto. Oh. Ni maka cina, maka ciri, panjak Ida Betara pamekas dini di Bali, sing surut-surut. Sing surut-surut. Bakal ngaturang bakti ring Ida Sang Hyang Widi. Sang Hyang Widi. Yo. Nah, yo, pamekasné dini di jagat Tegal. Patuh ajak gumi, cang ajak gumi ci. Oh, gitu. Ah, patuh nih. Dini di Medang Kemulan. Ah. Anak pejek-jek sangsara pada sebara gumi. Begitu? Jani dini kéné masih di guminé di Tegal kena Covid duang tiban. Ah. Kok panas baru? Begitu? Lantas jani pedampiak ngwangun ané madan yadnya. Ah. Ulian subakti. Ulian subakti. Di samping subakti ring Ida Sesuunan, pamekas dini di Banjar Tegal, tiosan matang beli. Ah. Sing rered-rered, sing suud-suud ngajegang ané madan seni, adat lan budaya. Tepuk tangan iki, tuh. Kéné kok nika di kempatané. Sing, sing. Untung ada nak mabalik, yén sing ada mabalik bisa cicing ci mabalik. Oh, nawegang titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami riki, titiang ngaturang rahajeng Galungan lan Kuningan. Lan tahun baru. Tahun baru. Ané beliwat. Beliwat. Kéngkén anak marung ngigel jani orang. Oh, jani orang. Aduh. Punapi gatra semeton Tegalé? Becik, becik. Nika ané rereh mangda becik, yén ampun becik semeton Tegalé. Jeg luar biasa, jeg pasti sehat. Jeg pasti becik dini Tegal samatan. Adi kéto. Bumi di Tegal tuh. Yén kal ngadang ilén-ilén, kal ngadang igelan, jani jemak, jani pragat, jani jadi. Jadi. Ah. Beli telepon. Cukup ngalih gumi kéto. Beli telepon malah tuni. Ah. Ngayah ke Tegal siap. Ah, siap kéngkén ya? Ah. Siap kéngkén ya? Artinya beli siap. Oh, ngayah kéto. Sing, siapin ngayah sing. Cang masih kéto. Orina ngayah mepin. Cocok. Cocok jaga ané cocok. Untung tapel bolong kéné sing keselek ya. Oh, kéto. Ndak tapel konyang misi bolong ya. Biasa anak bebagusan. Ah, yén jani ci matapel muané misi bolong-bolong. Ah. Yén pidan dugas Covid bungut ci matapel. Eh, sakal jani mumpung beli ngomongang Covid. Ah. Yén jani di jumah-jumah, di puri-puri to, ah, sing ada bangkén bikul jani. Adi kéto. Jeg bangkén masker kan pas lengkap beli dugas Covid deh. Oh, kéto. Nyangkét ditu, nyasut dini, lempet ditu, tahu ditu. Tuh. Nah, kéto ada. Ah. Patuh medang kemulané kéto mesti patuh ada ini. Saja. Karena dini di jagat Bali sih kéto. Yén di Bali to bersama. Ah. Ulian Covid. To nak kita kalau beda gini. Tapi dini alih hikmahné. Alih hikmahné. Oh. Apa alih? Alih sisi positifné. Ah. Yén pidan iraga liu ngelah pipis sing mikir bén mani bén puan. Ya liu ngelah pipis. Liu ngelah pipis. Sing mikir bén mani bén puan. Sing mani bén puan, ah, bén puan ada bén keteko. Ada bén lakar teko. Yén gua ada Covid, blak. Blak. Nah, ditu. Blak, keblak, kéngkén carané ngalih pipis? Ngelah pipis sing ada nggon mani jak bén. Wah. Tuh. Bang bisa pinter-pinter ngatur keuangan. Raga harus bisa-bisa ngatur. Harus bisa. Itu. Ah. Nak dini nak kéné, bo, nak mabalik onyang ke pedampiak. Kéngkén? Sirip, bunut, onyang. Anak bulu kerja. Ah, dini nak makelas-kelasan nak mabalik. Makelas kéngkén maksud dini? Artinya ané ekonomi menengah betan. Oh, ada kelas ekonomi. Ekonomi. Iya, kelas menengah. Kelas menengah di do negak. Oh, teras. Oh, nak mabalik apa nak oto, nak sing tawang beli. Oh, gitu. Nah, sambilan. Yén kelas pép itu mabalih. Mabalih apa? Balih, ini jadi. Balih bola adil lah, tuh. Aduh, balih bola adil. Ya, bola adil tetap jalan. Ah, tetap jalan. Oh, ini dia yang kena sih, kan. Harus lihat. Harus lihat. Yén raga hidup nih harus lihat. Apa lanang harus lihat? Yén sing lihat raga hidup. Apa ané madan liat? Liat. Li. Li. Ngeres cecak dia. Liat, li, kita cek ngeres cecak dia ni. Mayan ada jaja uli. Jaja uli. Oke, Jok. Ya. Ya, liat itu. Nah, liat kan tuh bahagia. Apa karena bahagia? Apa ni makada bahagia? Liat. Liat. Li. Li. Pasti liat. Pasti liat. Di li apa ngoyong yang? Yang apa bikin di li? Kan betul. Tanggal dua liang, di li ne mulu bangos liang. Ya, kok ni hidup raga harus liang. Harus liang. Ya, kalau ke pura harus nunas ica. Harus nunas ica. Apa madan nunas ica? Nunas, iraga. Nunas. Idih. Ica. Ica kedék. Pang pakedék penyung was ka pura, ngidih ka semetoné pang pakedék penyung pang sing nyereng ngutak. Oh, iya, aku kena ica nak mula kéto. Pang subakti, pang seimbang artiné. Pang seimbang. Bakti iraga kén Ida Betara. Betara. Bakti iraga kén manusa. Kén manusa. Bakti iraga kén Tri Hita Karana to. Dini suba iraga pang macepok ané madan jagat tigané. Jagat tigané. Sang Hyang Tiga ngardi jagat ri buana dadi gumi. Sang Hyang Tiga to, Ida Betara, Iswara, Brahma, Wisnu. Tanah bang lan akasa. Anak bangsa. Diembangi pertiwi akasa, bhur buah suah. Diembangi medal toya. Diembangi medal toya mesuang ya. Yén uli betén, yén uli betén to ané madan yéh kebutan, sang maku ibu pertiwi. Ibu pertiwi. Mapicu ané madan kesuburan. Kesuburan. Uli tidur ané madan papa akasa to sing ané madan yéh ujan. Ya, ujan. Masih memang kesuburan. Kesuburan. Aduh, berani, raga kena ujan, aku hidup. Kalau ada né madan pencipta, pelihara, pelebur. Nak mapan né jani, Dut. Ada né lantas beli ajak ci dini di jagat Medang Kemulan. Di Medang Kemulan. Ngiring kadi sapamargah itu Ki Dalang Kakung. Ki Dalang Kakung né wit sangkaning. Hah? Ida Betara Brahma Nyangkrawerti jagat. Jagaté? Hah? Yo. Masih lihat lihat jak lantas. Lan kewibawan Ki Dalang Kakung. Nggih. Hah? Ke tangkil ini kita nih. Jalan-jalan beli tangkil beli. Ya, itu panik. Sing ada titah nak kelepetan. Lu beli kenyat nih. Ketua prasarana nih. Ini belum aspal. Oh, aspal. Molan kan titah. Molan. Molan kan inut. Oh, molan kan inut. Aspal. Oh, nah. Sing be manusia atau biaya. Abang ngelonde celana dia. Atau biaya. Aduh. Nah, sing beli kenyat nih, Pedro biasanya. Pedro nelpon. Oh, gitu. Oh, itu kan, kene ngelonde kuaco, itu nih berani nelpon. Yén begitu, engkén. Oh. Bo londe kuaco, soto. Biasa tuh motor ya, nak konangan gitu. Apa sih ada? Dia Pedro tuh. Dori. Kejengitan lo. Huh, jeg pokokné buaya mangat, kéto kasar pengedengé tenang jeg i Pedro ke Doria to. Oké to, buaya mangat. Buaya mangat. Ratu, Ratu Ki Dalang Kakung anggan palung wacakore Ratu durus, durus mau titiang sareng adi titiang sampun siaga jaga ngiringang sapamedal anggan palung wacakore Ratu. Aduh, tadi atur belin titiangé Ratu Ki Dalang. Durus-durus medal titiang sampun sayaga jagi Napa nyuwun nggih? Pamedal duéné. Jak demen kadi kita kena gelahé mangan. Yén dados pinunas titiang, napi makawanan édang kadi kadi mangkin. Paman sira pasti tarakan. Inggih, ya. Nanging lihat, iya pewarah, iya kapulamangan, ini di situ. Inang kilo lawan, Bapak. Ané ngranang titiang. Pekayunan bapuné sing jaloné. Yén sangkaning bangan wayah nadu parekan sida tangkil diajeng bapu. Ya. Awas, awas. Sida aduh, irasa ati mangku. Ayo, ayo, ati patut. Kekayunan angan palungguh Ratu, mangdane wénten. Jagi. Wénten matimbang rasa. Baosan. Yén ajak titiang sing ada idang matimbang. Sing paling minim ajak dua, ajak dua. Ayo, saya Nggih. Atangi, atangi. Nggih. Nggih. Oh, banget. Terus? Iya, tuh, ke kanan, jagat. Iya, tuh, ke kanan. Oh, ini tuh, tahun situ, puasa. Nah, begini, Paman. Ané sing jadulé bakal baos sama. Tuh, sing jadulé nunduk ke kanan, jagat itu. Saja. Oh, binedo. Ada mati, ada jelek, ada kaum, ada pedang, ada lemah. Oh, sing dadi pasal. Nggih, betul. Wahyu ati angan bapa mangke berpadu. Sida nagengen pemimpin. Wéh, ada dadi syarat lakar ajakan bapa boten apa. Nah, dong ini, Paman. Mapan ada syarat bapa kaping Paman. Ngono aja tadi patut sana. Ya. Paman jagat. Ri sapatemun Ida, Ida Hyang Betara Siwa, Ida Déwi Rohini. Wah, Ida Betara Siwa, ing Ida Betara. Bertemu tur Ida Yayateka marikanang. Ini pamekas di Mercapada. Duh. Yén tuturang apa tenang lantang kawin. Apa makawanan Ida Betari Uma tedun ka Mercapada? Napi sané makawanan Ida Betari Uma? Ulian makadi iwang kawéntenan Ida Betari. Ritatkalaning Ida ngambekang nika baos. Iring pinaka okan Ida liang. Apa krané Déwi Uma tedun ka Mercapada? Mapan suku. Tapi wastana ring Ida Betara Uma iwang. Lelapan Ida iwang. Duk nguni sira Ida Betari. Ida Hyang. Macanda ngiring okan Ida, maparab Ida Hyang Rari Kumara. Nyuti rupa lantas manadi bungan jaka. Nyuti rupa nglarang aji berawa, nyuti rupa manadi jaka. Ditu lantas isep ane antuk Ida Hyang. Kepanggihin Toya kawin. Panggihina yéh nyonyoné kéto. Mawasana lantas duwé Ida dadi pikir. Pang sing Idané lantas pajeng antuk Ida Hyang Kumara. Pang sing Idané. Kapanggih masih bukan kawin. Lah, kapanggihin bukan itu. Wireh ngapa adalang ngelantur pati Komar. Kelancuban ke Durga Berawi. Sukuane madan kelancuban, berani madan Durga Berawi. Sahasa kepantingan rari songkan. Kantos belah makadi Prabu Ida Hyang. Biasa. Nah, yén kasareng bapa makecrén ulun. Kasilapin mawasana ko Ida Betara. Déwa, déwa Hyang Betari. Yan mangkana olah. Ya, semangat, ya. Ah, yan kéto polah parilaksanané. Kok kocok, dudu laksanané déwané. Oh, oh. Mawasana wit jani déwa kemu tedun ka Mercapada. Awit tedun mangké ka Mercapada. Oh, malinggih pitu di sajeroning. Wah, itu pemulune sendro yang tinggi. Para Ida Déwi Roh saha nglarang kampung Raja Wiasa. Kapica lantas bala watu watekin. Cangkem saking mriko. Nih. Wah, tuh, Ling. Lantas okan Idané Hyang Rari Kumara. Oké, malih. Tulang minakadi siwa dwaran Idané tempurung kelapané. Sing kepanggihin antuk Ida. Mawasana Ida, Ida mawasana. Apinang i manusa. Satondén ya kamu. Bebalane ya belek, pedut. Sekonane kamu anak cerik. Si manusané belek. Sekonane kamu. Pedut kepupuk baning bas. Cekuh kelawan. Yén kéto mulai anak cerik beli, kepupuk ané madan bas cekuh. Mapan nu pendek, anak lawané. Mangké sampun asué. Natan katemu lawan Dang Patih Ida Betara. patemunin sira Hyang Betara. Nggih. Mawasana kunang kosakang lewat lewat. Makayunin semeton Ida di Mercapada. Mapan kerupuk. Dadia mangké sira, Bapa. Pinaka sira dalang, i dalang. Pinaka nresin titiang Brahma. Lamakane pangruwat. Dini suba bekas Ki Dalang Agung ngruwat sahananing daging jagat. Nanging yata mangké sira, Bapa. Bebraya tinangkila lawan sira Hyang Narada. Pinaka purohitane. Yan samangkana ayu, tut sira lampah kapangayunan. Yan kadi sapunika durus pamarga titiang. Iya, iya, Ki Dalang Kakung. Nah, Paman, Ki Dalang Kakung. Dadia yayata tanana parata. Sané mangkin, jawab. Ki Dalang Kakung, wantah nyedahkin dini, wantah sida paman mangkin. Lautang, lautang, tuh, lautang, tuh. Oh, iya, iya, tuh, oke, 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 oke. Iya, iya. yata sampun katerimaan sembah kelawan sira, Ratu. Mapan suba katerima sembah Déwa Bapa. Jang-jang. Dadi sida manubagia rituasan nyananya sira. Ulian sapananggil Déwa ané makawanan tiang pakayun. Apa iya nimitaniang samangkana? Nah, ampun makada makada. Wapani yayata sekti tatan swarga nurunatan pauni. Nata sing dadolé mula ulian kosek dituli swarga. Panes baroh. Panes baroh. Iya, iya, tedun para déwata nawa sang. Maka manggalane adipati kanan swarga Sang Hyang Indra. Oh, kekawanan iku tedun kemerga padu, ulian kosek. Apa ya nimitaniang samangkana? Ih, makawan kami sapunika. Apa nanun menani kanang? Pratigya ri kakananing sarwaning maring swarga. Wénten kadi punika ring swarga wénten dina menawi. Loro natan leh. Sira Batara Siwa, Batara Guru, sampun lumara tumurun maring bumi Kantara. Wiparaya atepuk tangan lawan sira, Déwi Kumbha sampun manadi Déwi Rohini. Masarira Déwi Kumbha. Oh, makawanai betul pamerga pada sing jadolen mula atemu. Ayo. Kacening cening di dalam aku. Wali pertemuan Sang Hyang Siwa. Ayu rupa masarira kala. Ida Batara Siwa nyudi rupa kala rupa mukti. Iya, iya, tuh dimitanian. Maring bumi antara, maring mercapada. Matemahan kerupuk ganggu, matemahan sama wong-wong maring mercapada. Pecah, hangus. Kerupuk ganggu lantas bumi ini, ini, jangan. Ya, ya, ya. Kadi patut sapangandikan anggan Palungguh Cokor I Ratu, titiange niki wenten ring jagat raya, wenten ring Medang Kemulan, maka sami pancahe palatra pecah, maka sami punika sampun. Iya, iya, iya. Oh, Dewa Ki Balang Kakung, Dewa. Iya, iya, tuh, bener, kadiling sekadurane sira. Ametik sing mingkas, kaki aku, Pak. Oh, nikmati kapan sira. Yang berapa sampun nangwijilanake manusa duwe sira nata ing ngarane Ki Dalang Kakung. Duh, nyenake mumpung Dewa Sebat, mapan Ida sampun ane madan wijilang putra. apa jani? Déwa, Déwa Dalang Kakung. I Déwa dadi dalang. Pang tawang kataruaning Sang Angga Dalang. Liana dadi dalang. Kekakuan dalang. Harus tawang. Pang sing yén panjaké coba kapining dalang. Jani pireng pawarah sira Bapa. Sira yang prapta angukiraken punang ikanang wayang. Pang mijilaken ikanang dalang kedatuan. Ingarané Ki Dalang Kakung. Hyang Wisnu anyolahaken ikanang wayang. Hyang Iswara amolah punang ikanang katur cinang. Yén dadi dalang, nu rasa masyarakaté sing ngerti. Yén alih lantas di pajudianing dadi dalang, pawintenan dalang pang tawang panca. Apa utama pawintenaning dalang? Utama puniki pawintenan dalang. Alih saluiring di bumi antara. Nah, ring jagaté puniki. Dalang paling utama nyén pabersihané pang tawang cening. Larakan ikanang panyucian ingaraning pawintenan dasa. Pawintenan dasa. Wang iya iya tu ngawa kanang tutuak, ngawa kanang pawakya. Iya iya tu ngaraning dalang mautama. Kéwala di masyarakat pun mara dadi dalang puyung. Atapah di masyarakat. Itu nyén pawintenané di aturané bakti pawakya. Wah, Karena apa arti dalang kakung? Napi punika dalang kakung? Dalang tu. Dalang tu. Araning dadi. Dadi. Araning kaunang. Kaunang. Lang araning galang, lang araning luwih, lang araning langkung. Galang, dalang, dadi, lang, galang. Luwih, luwih. Kakung nurunaken pawatehan, wit sangkaning tu, tu kingaraning kawitan, tu kingaraning kahanan. Kawitan, kahanan, tu, tu, tu. Tu kingaraning kasesembahan, tu kingaraning kahawitan. Pang sing campah dadi dalang. Kuala kida dua. Ada kanang sagra, tatwa king kanang tatwa. Apan kawenangan Sang Hyang Brahma ika dalang kakung. Wenang tu kita. Apining punang ikanang kadarmanta. Angawé kanang sesolahan wayang. Palungguh sira maring Bali Agung. Iya, iya, tu dimitani. Maka niasan sira dalang kakung. Iya, iya, tu kadi kanang yang ngaraning panggungan nurungan. Di panggungan. Yén ada nak payaknya membangun. Sing alih dalang. Nu masan kondén tulus yadnya. Sing jemara kita bapa promosi. Nah, gitu. Nika sané munggaring sastra. Nggih. Nah, puniki té kawéntenan jagaté mangkin sané wau sampun wénten té pawecana, sampun titiang trima, mangkin jagaté puniki wénten pamarana. Punapi pantun? Wong kadiang paran yayane. Lama kami video, Nika sané banget ngasang titiang, Ratu. Indik kahanan jagat mangkin. Iraning maring madya pada. Andawara kanang tumulan. Iya, iya, tumurun ta sira sangkala tiga. Wéh, iya. Sangkala kanukuran, sangkala galungan, sangkala tumulan. Lah makané tan sida. Pangarista ta sira, pamurtian sira Betara Guru, menadi sangkala Betara Murti, muang sira Betara Guru. Punang iya, iya, tunangan. Pangawi kadang panglukatan, mahutama ing araning panglukatan Sang Hyang Guru Tunggal. Punang, I Déwa kang nglukat, kang nglebur, sukananing kasmala, letuking wong-wonging jatma, maring madya pada, iya, iya, ta, kaparawésa, ri pamurtian sira. Betari Durga kelawan Sangkala. Déwa, Déwa. Nah, I Déwa, pangawi kanang kelakuan. Sira yang berlaku. Turun maring madya pada, menadi punang kanang topéng. Wah. Iya, iya, ta Sang Hyang Wisnu, menadi ing kanang sesolahan. Sang Hyang Iswara, menadi kanang Iswara, Sang Hyang. Kadi sapunika pawecanan Ida Betara Narada, ledang mangkin nrima punapi tel pawecanané, mawon wantah wénten kadi sapawecanan Ida, Ida Betara Tiga Sakti punika mangdané ledang tedun nyuci rupa manados telek topéng bang. Mangké kénak ta sira nglanglang panangguhan. Onyang siaken pamurtian sira. Sangkala Durga Murti. Déwi Durga. Punang kita ngawi kanang kelakuan. Yan sampun kita ngawi kanang kelakuan, kaasmaran. Somya yayana sama. Bukti, yaksa yaksi, kala kali, préta, danawa, bingkara, nyempu, anya anya, sawiréh alu-alu kaé-kaé, makan. Yén déwa jani ané madan ka jagaté, ka mercapada, mai ané madan kelawan. Nah, cara anu hiburan. Ah, Sang Buddha Kala né, somya kanang Buddha Kala. Iya, iya, ta solah ta sira maring pempatan agung. Maka dia sanira. Barong suari Hyang Iswara. Elek Hyang Wisnu. Wah, iya, iya, ta. Topéng Bang Hyang Orang. Nanak maka polah dia angalang kala angawit wira. Satu sama kami sama. Pedanda Hyang Masila. Titiang matur ring anggan Palungguh Cokor Ratu mangkin. Ri sasampuné wénten pawarah-warah ring Ida Betara Narada, ngiring mangda nénten kasép ngamargiang punika sapamedal Ida Betara ri samayané ngwangun ané kabaos kalanguan ring jagaté. Mangda nénten. Ngiring, ngiring. Ratu, Ratu Betara, durus-durus maungu anggan Palungguh Cokor Ratu. Agung. Nggih. dalang titiang ngrasana. Ngrasana para kadang ring kanang wismayanta ané sekara. Atur titiang ibu, atur sembah bakti titiang majeng ring titiang ibu, wéntené titiang iriki ring sétra. Terus, Acarana suba. Ulun dateng marake warikanang wismayanta. Natanana dua beparaya amingka-mingka. Namakane mawali aning suwarga loka apan rupa pelikanang jagat raya saking pari sawarga. Atemu rasa lawan sira yayah kami lumrah. Nah, sing ada lén tiang mai ke cek Gandamayu, mangdane sida angan Palungguh Cokor Ibu, kanggo tumuju maring Mapan ibu ané ngaé ruk di Jakarta iki. Ané ngaé becek Jakarta. Makanya kenapa ya ibu? Satinut mata satinut. Déwa, déwa. Ané jani melang petasan nyén pedimaan. Nah, ibu, ibu. Napi né raosang ibu? Ibu sing satinut mawali ka swarga loka kéto, ibu. Donyén ibu kedek mah. Yén anak ibuné ané mabaos Ida Betara Brahma, mapan ibu sawan. Kakéngkén nyén ibuné. Nah, cening Déwa Brahma naké maka déwa. Nah, ané jani buin ibu mapawarah kabéh déwa. Tambah kadi nyén déwa unik nawang. Apan Ida Hyang Betari Durga? Sing sida kalukat déwa. Apapun caranya, ayo kita akan juga. Kasama kanu yayate kinanakku Betara Maruka Sugih. Ranakan kita sida mawali maring kandang swarga. Rana, pada diri kakane duit kawan sira Brahma. Ayo.